það sem að mun nýtast mér rosalega vel í þessu starfi, það sem ég tek með mér upp yfir haust, menningarstefnu áfanginn til dæmis og þegar þá lærði maður að mynda svona hugmyndafræði og mynda sýn og út frá svona alls konar vinklum sem að ég veit að ég mun nýta mér hér og svo að sömuleiðis öll þessi hópavinna sem mun nýtast mér út af því að maður lærir að þekki fólk og svona fljótt og svona að finna hverja þeirra helstu svona hæfileikar eru.